Тимири бу маннык каркаастаах уонна дьиэлээх ылбыппыт тугу эрэ аҕалыахпыт дуу диэн. Ону аҕалаабыкка диэн санааттан хайа аа уох быһылаата Тойбохойтон биһи дьиэбитин туппут Эдик уонна Өдүөт кэлээччи олор. Кинилэргэ туттаран хаалыахпытын баҕарабыт. Хатанным. Дождь в лоб мелкими каплями прогонит гостей. Уолаттары кытта кэпсэттибит. Хатаннаҕына, тутуллан хааллаҕына, төһөннөн эрдэ оччону үчүгэй. Бүгүн муус устар хаһыс күнүй? Төрдүс күнэ. Үө, үһүс күнэ. Аһаа. Хатанныын, табылынныын санаа хоту буоллун. Онуон бэһискэнтэн кэлэн тутан хаалыахпыт диэтилэр. Ыам ыйын 14 күнэ. Оҕобутунаан кэлэммит кээмэйдиибит уонна кээмэйин ыытыахтаахпыт. Төһө матырыйаал барарын хайдаҕын билээрибит. Хаар ууллубут, ыстыкпа буолбут. Бэйэтэ үрэх курдук. Бүгүн Дьаархантан биичик кэлэ сылдьан үлэһиттэрбит кэлиэхтэрин ыла матырыйааллары аахтара сылдьабыт. Ыам ыйын сүүрбэ күнэ Ааска көрбүт ньургуһуннарын күн биирэ тостон хаалбыт эбит. Уонна мутукча тыллыбыт эбит. Оп, такая. Бу. Ытастык. Ону бу дьиэбит аттыгар бэйэтэ үрүйэ көйүччэ диэбит курдук баар маннык. Бу эмиэ бүөлэниэхтээх. Дьэ ити курдук. Hep онтон буллана. Фанера. Фанера буллана метр 1.12 метр 1.12. Вот учет те. Мана хатыр ки хатыба. Бу Жархантан киирэннэр аҕадьалар шоу улуутутааччы. Хас тиигин? Метр 1.12 метр 1.12. Бу тандем улар мой кейс диэн маҕаһыынтан бүккэ хаҥа дьылга бэлэх оҥорбутум. Онтукама бырыаҕа дьэр. Метровка миллион тыктаран баран кыһыл уотугар онон хаас метр хайаабытын таһаарар. Маякка рассрочкаҕа ылан эрэбит. Ол курдук 119 тыһыынча алта мөһөөккө оннук аҥарын төлүөхпүт. Аҥарын үс ыйга рассрочка биэрэллэрэ бэртээхэй тыа иһигэр улахан көмө. Хата доставкалаах. Бэйэм эрэ дьиэ уһуйа кэллим. Үлэһиттэр түгэхтээхтэр манна ону кыратык ууйан хотон ылыахпыт. Ол кэлэн маны күлүдьү. Улыбка твоя. Маннык эмэ буолааччы. Бүгүн анаан-минээн тэлгэһэм иччитигэр Уонна бу тутулла турар эбийиэктэр барыта иһитэн-хотон харгыланан кэскиллэнниннэр диэн санааттан аламааттаах алаадьыбынан күндүлээтим. Барыта хатаннын, тобулланнын санаа хоту буоллун. Дьон дуоһуйа сынньанар кэрэйгэлээх эрэ буоллун. Бэйэ дьолобут сайдан истин. Уолбутуттан кистээн чипсы уонна сникерс ыла-ыла Тойбохойго уолаттарбыт ыла баран иһэр. Кимнээҕи? Эдиктаах Диманы ылаҕатын. Уол төбө үллэрди. Ээ, дьүгэр бам үллэрээппин өссө юбилейин бэлиэтээн аста, е? Сарсын дьүк буолла. Бүөн бие да. Хадьар буолла. Эдикпытын ыллыбыт. Аны билин Диманы ылыбытта. Кэллэ миэстэтигэр. Бил макка киирээччибит, ламинаппытын ыллыбыт, аны билигин түннүкпүтүгэр иннинэн заказ туохтаах онтон буоллаҕына биһиги аллараа уонна үөһэ ылыахпыт. Куоракка үчүгэй диэн бар да бар. Тугу баҕар айан тутан таһаарыаххын сөп диэбит курдук. Уонна да кириэмийэ хаан көрдүм, хата уонна элбэх баай иһирин. Бэйэтин атыылыыр бэйэтэ строительный рынок. Билигин камин көрүөхпүт. Камин бэйэбит оҥоруохпут диит. Топка диэн маҕаһыыҥҥа камин көрөөччүбүт. Камин көрөөччүбүт диибин. Бэйэтэ бион тыһыынча орду буолар уол да. Камин ыллыбыт. Ыарахан да? Бүгүн ыам ыйын 8 күнэ. Мостубут ааллан бүппүт. Билигин манна ламинат тэлгиибит. Уонна истиэнэтэ. Два, три. Три. Ты просто Мыйын 31 күнэ үлэ көстүү оргуйар. Уоттар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Эн оҥорбуттар үөһэттүгэр туох айыы дьаллар да ити туох диэн буоларый? Пенофол. Аха, пенофол. Үөһэ потологун эмиэ оҥоһуллубут. Бэрт да бэрт. Тэлгэһэбитигэр икки таптаһар сүрэхтэр сылдьаллар. Эчи үчүгэйдэрий. Манна үлэ үөһэ. Тар үөһэ бүрүйэ сылдьаллар. Туох, дьэ, туох на. Урун. Амарес. Амарес туох. Бэккэ токуйдаабыт. Бу маны өттүнэн тахсабын. Уонна бу өттүнэн тахсабыт. Уонан тахсан иккис этээскэ баар буолуоххун. Бүппүт. Батта, оннук курдук. Уруһуйдуур көрдөрөбүт. Бэс ыйын иккис күнэ бүгүн кинигэм сүрэхтэниитэ ол быһыгар дьиэ оппуту. Вася красавчик какой Биир өттү Кирилиэспитин. Оттор бөттөр үлэлии Аа, Кирилиэһин да. Олуттар олус үчүгэйдик үлэлиир дьаллар, уһуларбыттан кыбысталлар эрээри. Ол иһин кэллим даҕаны үлэлээн тохтото иһэллэр ыраахтан. Эмээр уста олоробун. Үлэлиир дьонтон туоххаан буолуой? Үтүөнү оҥоро сылдьалларыттан улаханнык махтанабын. Бэс ыйын үһүс күнэ уолаттар үлэни үмүрүтэ туппуттар уонна эмиэ үлэлии олороллор. Кирилиэспит оҥоһуллубут. Онно билигин түннүкпүт, ааммыт оҥоһуллуоҕа. Уонна бу Ээдьик дьэрэ бу Шубай. А то хеп кыбаата куйдамыччыт да чыҥ-чыҥ-чыҥ гын тахсаҕын. Бу бүөлэммит истиэнэбит. Онон түннүктээх гыныахпыт. Айылҕаны көрөр, аһыллар. Онтон бу өттүттэн бу маннык көстөр. Ыстык дии. Рейдерин кистиэх холлор эдэгиллэн. Эдик миэтин. Бу маны Натальяттан ылбыт оспубут быдан ордук дииллэр эбит. Бүгүн бэс ыйын төрдүс күнэ. Дьиэбит түмүктэнэн эрэр, уоттар үлэ үгэнэ. Биһиги шашлыктыы кэллибит. Шашлыктыахпыт. Онно түннүк олордоохуна буолуо. Хайа, буста. Буолан эрэр. Бастакы шашлыктааһын бутта манна. Бастакы буолла. Тук. Бүтэһик штрихтар. Шашлык буста. Бастыгытын чайдаан эрэбитти. Хайда көстөрүй? Де. Бэс ыйын бэһис күнэ. Хуруйан кээһиҥ диир быһа. Да? Уонна түмүктүүр үлэ хамнас үгэнэ. Кумаар да кумаар. От мас дьэ бүгүнэн бу өттүттэн хата биһиэннэрээ дьиэбит көстүбэт эбит ыннараа өттүттэн. Дьэ, дьиэбит бэлэм буолла. Тутааччыларбыт туттаран эрэллэр. Уонна көрө олох ыныртаах хайда хомунан олох куотан барбыт эрэ киһи. Ньээтэ, ньээтэ. Махтал уолтар. Дьэ бу Эдик, Коля, Дима барҕа махтал. Махтанан туран. Махтанан туран. Бу ытыктабыллаах Эдуард. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит, биһиги дьиэ кэргэҥҥит куруутун кыһамньыгар махтанабыт. Дьиэ кэргэн уйата дьиэлэрбит олоххо киирэллэригэр күүс-көмө буолбуккар барҕа махталааныыбыт. Чэбдик буол, айыыһытыҥ аттыгар иэйэхситин кэккэҕэр буоллулар. Уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Манна сертификат сайдаммаҕыҥҥа Да. Туга эбит ылынаар уонна олох биһи юбилейбитинэн диэни аныыта. Махталларынан Коляҕа, бу дьиэ Афрейм дьиэ киирэригэр, бу Димаҕа уолаттар дьон Онна хамнаскытыгар улаханнык махтанан туран. Уолаттары дьиэлэригэр аҕаллыбыт. Эдик үөрэ-көтө дьиэтигэр киирдэ. 16 күн устата биһиэхэ бэккэ үлэлээн, үлэлэрин бүтэрэн кэллилэр. Ой бохой. Бэс ыйын сэттис күнэ. Аны кэрэ аҥардар үлэлэрэ аһаҕаллар. Ол курдук эр дьоннорбутун бүтэрэн атаардыбыт, астыктык үлэлэрин толорон туттардылар. Аны билигин бу маны хайдах кырааскалыыбытый диэн. Ону өрбөҕөй токуйдаан-токуйдаан баран балтыбынаан Наташалыын акватекс ыллыбыт. Мин ханнык өҥнөөх ылбыппытын көрдөрүөм. Ваниль диэн сырдатаары диэбит курдук ээ. Лааҕылабыт дуу, акриловай дуу диэн баран манныыллыбыт онтон боруобалаан көрүөхпүт хайдах эбитэ буолла диэн төһө умма ыллыбытый мантыбын чекпон хайаһах бадарааҥҥа эн түһэрэн ыллым ол быыһыгар упсаалта тыһыынча кимэһэк тоҕуон һэ мантын буолла туймаада маҕаһыынтан ыллыбыт үс устуукатта 1009 мөһөк дьурдуннаах буоллаҕына 5 8 мөһөк үрбэ барда Чугас өҥнөнөр эрэ буоллар, уонна утаҕын эмиэ токуйдуохпун наада хайда өҥнүүрбүн. Краска, уох-уох, краска үлэтин уста сылдьабын ол быыһыгар. Ваниль бу маннык буолар эбит. Үчүгэй баада көстөр эбит. Хатыһылых ырдык баайдык. Үс туох тиксэр дуу тиэрэни. Маны барытын хабыахтаахпыт. Сыттаах эбит дии, имбирь. До после онно көстөр дии. Эн ортолоотубут. Хата биттээх эбэҥ даххат эбит дии, Наташа. О. Чего-то көстөр дии. Би балтыбынаан краскалаабыппыт элбэҕи. Ол быыһыгар итирэн да ылбыппыт дии. Айыы, дьиэбитигэр биирдэ потологу туохта этэй краскалыы сылдьан күл да күл буолабыт дии. Ок, туох баар түспүтэ. Күл да күл дьон эрэн көрө-көрө. Онту итирбитэ эппит. Аамай итирбитчэ бу. Наталья Васильевна этэ. Стажтаах диэти. Блин, хайдахханый? Ыта бир биллэр эбит дии. Дьэ, ити курдук краскалыы сылдьабыт. Тохсус күнэ Венге диэн бу маннык тугунан Биовуд диэн Туймаадаттан ыллым. Ону буллаана бу бу мантан краскалыахпыт. Хайдах буолар эбит буолла? Хараҥа уонна онтон маннык ытыытын маҕанан гыныахпыт эмалынан. Балтым Наташа манна буоллаана лаах лаахтаан эрэ. Дии лаахтаннаҕына кылабычыйар да? Дьэ кытаат. Уонна краскабыт ыһырдаан үчүгэйдик атын баайдык көстөр. Бүгүн ип-итии күн буолбут эрээри. Ага, тохто. Иди устать. Аны краскалама бүтэ манна хайдах тиийэрбит эбит ол. Өссө маны маннык хайдах краскалыырбыт эбит буолла. Эти коричневый это эти бен это диэн туодай үчүгэйдик көстөр эбит. Шут уонна Рамшат диэн булаата. Тобулан эрэ тоҕор. Балтым дьоло. Тобул толкуйа диэн. Хайдакынан эбитий көрүөххэ. Маспытын уата-уата. Дьэрэ. Кытыыта кисточканы баайан баран хайырбыт туотта. Булан биэрээччи төчүөй баппа. Ээн Уонна манна кытаат, кытаат, тиэн эрэҕин эрэ диибин. Аа, батта да. Баран эрэллэр дьэрэ. Туох диигин? Үбэт. Аха. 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 Онно киллэрэ Аа. Эй, ёлка-палка. Ол иһин түспэт эбит. Именно инниги булаары булан биэрбитим мин. Ай, волейболист кыһы ол иһин күстээлилээх ол иһин күстээхтик барар үһү. Кырдьык оннуга. Кытаат, кытаат. Бартыһаан култуура киинин үөһэтин алларатын барытын краскалаабыт киһи буйдар дидэ. Паайон таҕыста. Ылсыах наада эбит. Ол кытыытыгар буоллаҕына бээһиҥҥи валикпыт кубкатын маска иилэн баран. Он истиэнэтигэр бэйдик истиэнэҕэ олоронно. Во-во-во-во-во-во. Все. Үчүгэй. Итиннэ утарытынан бо-бо-бо итинэн аллара. Супермен көтөйдер короче. Хөп аха бэйэн кытыгынан өссө дьабаччы бэйэн берere. Во-во-во-во. Онно утарытынан биирдэ оттоххуна Маннык курдук. Запись продолжается. Карлсон биир өттүө таҕыста. Супермен. Во. Дьэрэ силигин хитэн эрэ. Маны маҕанна гынаргыттуу диэн баран ээ чаһуох диэтибэт маны маны тугунан хайаан кэһэх Александр өҥүнэн ону алаахтан кээһэбит. Баҕар маны окантовкатын гынарбыттуу чэ көрүөхпүт. Хайдаһатынарынан. Рил сустуатаҕай бэйэн били борустойдурбутун кэнэ маннык гынан кээсин кэннэ матта ча буоллун. Ассыарда кэлэн өҥмүтүн эмиэ сөбүлээтибит. Маны билигин лаахтыахпыт. Онно От ити сааспытын Хэмэн кэлэн ламинакка күүс көмө улуга ламинаппытын куораттан ылбыппыт. Хантан ылбыт этэ бүкэ? Куораттан. Аха, Билмартан булбут. Ламинаппыт бастакы этээһин түмүктэнэн эрэр, кирилиэһин ыла ламинаттаан эрэбит. Чтоб аккуратно было, дии. Бу кисэтээскэ тиийэрини. Бэс ыйын 11 күнэ дьоммут краскаммытын кэннэ хаҥа көрөллөр. Хайайка, ханнык дьиэни, хайда дьиэни? Ааты хуолуһуруйтараары. Ээ диэ. Кордон Костя кэлээдьэр. Көрдөрөн дьэ толбуһугар. Ааппытын хуруттараары. Ээ дьэ айуу өддө Бааска буоллаҕына остуолбутун иин хабааркалатаары. Тутуһар перила диэн буолар буотта. Тук-тук-тук-тук. Лов дизайна Бааскаҕа. Орон оҥорон эрэбит. Мантыкатын маннык гынабыт. Омуна маннык гынабыт. Онон маннык гынан баран иннэ үөһэ иккис оҥоруохтаахпыт. Оо, манан хайыыбыт. Мантыкабытынан манан Эрбиибит, онон устуруустаабыт. Мощный буоллар диэбит. Абдохатыластыбыт. Киирэбит, онон үөһэ иккис тук ол диэки кытыытын диэки бош иирэн кэбиһэбит. Камин, бикки. Бу орон орон эрэ бу анна каркас курдук буолар стена ыйанар онно бу үрдүөр тык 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 ол матраһы илиэхтээхпит вот он үрдүөр орон Дьаба. Дьэ. Кыргыттар краскалыы сылдьаллар. Айаан үөрэтэр ити фрезалыырга. Онтон айкаһы билин онуман таһаммай үтүөннэн оскуома сайтылыыр. Куораттан бырааппыт кэлэн диэри Амматтан хайа сааһылааһын бөҕөтө. Маладьыас Айхал. Уу, оҕом котоку олох үлэ бөҕөтө эбит. Өс сылы бардыҥ нэһэрэн. Кыраны биэрэ сатаата буолбаппын диир, улахан ылабын диир. Оо, дьэ, атаҕар тугу эрэ киирбит аны. Ук, бэйэтин бэйэтэ дьаһан. Хомуйуу үлэтэ. Балыстар кэлэн көмөлөһө сылдьаллар. Уонна ойооннох мас сааһылыы сылдьаллар. Орону балыстарбар Америка уонна Арсуга краскалатан эрэбит. Чуот краскалыы дьаллар, маладьыастар. Бу кыра киһи эр киһибин диэн уолаттар көмөлөһө сылдьар. Камин оттуллар маһын. Илдьэр. Убуотунньу биллэринэ бүгүн. Үлэ баран иһэн халыйаалар. Маладьыас. итиистиҥ! Желание Сахалыы диэн The north, yeah, badass bitch. I get my light right from the source, yeah, yeah, that's it. You ain't sure yet, but I'm for ya. All I could want. Төрөөбүт күнүм кэнниттэн кыра даҕаны үлэни үмүрүтэ туруохха диэммит перилабытын краскалыыр Мин хомуйан бүттүм. Бүгүн бастакы остуол буолла дьиҥ мин саҥа Хандалы дии. аҕаланна диэх курдук. Кумаар өрдөөх да. Үс кэннэ кумаарылах. Ото бу мантыбыт эмиэ бөлүнүөхтээх кэлин. Бу маннык дьэ үчүгэй атахтан аспаҕат. Иһигэр уолаттар бааллар. Хоно хааллылар. Бастакы хоноллор. Ыһылыйбыт аайа эбит дии. Уоттар хоноор Хай хайдай? Ура. Урон хайдай? Төрөө күн даста. Бэйэбит чугастарбытын эрэ кытта. Дьэ эрэ перилабыт кууран, аҕабыт уолаттарынаан иилэ сылдьар. Бэккэ көстөрдө. Бэс ыйын уон тохсус күнэ хассын ытыгыһыахпыт буолар ол иннинэ бу вот ол иннинэ буолуо уопсайынан бу остуолларбытын остуолбутун уонна ыскамыйаларбытын кырааскалыам уонна кэлэн киэһуйбуккий Ардах түһэн киирэн барда ол иһин бу манна кырааскалаан эрэр көрүҥүтүн астыктайан тахсыбычча Тонатыц туох защитный слой туох диэн этэ Палисандр диэн бу курбутун кэннэ Камиммытын оҥоройдьубут турбаны иилэн эрэллэр Күстээх баардах кэлэн түстэ. Мин сотору оһохпут оттуохпут, онно эмиэ алаадьы Аммытын бастакы туттан эрэбит. Дьахайдай. Хин хатанна да? Дьэ, камиммыт күөдьүйдэ. Астыккаатык көстөр эбит дии. Кыһыҥҥы кэрэ киэһэлэргэ бэртээхэй. Менімен биле, денеңді боса Бұл дискотека из 90 Магнитофонды барынды қоса Ойнайсың әнді из 90 Алып шықтым мафон романтик Басымда кепка, үстімде ади Қолда гитара, сидим на лавке Сегодня вечером болады пати Аны бүгүн дьиэ кэргэнинэн көрсүһүү тэриллэр. Уоппутта киирэ илигин оло. Хайах дьон умсугуйан кэлэ турар. Афрейм дьиэбит уота киирэ илик, ол гынан баран дьон-сэргэ оттон Үөрэ-көтө тэрээһиммитин эһиэхэ ыытыахпытын баҕарабыт диэн бэҕэһээ девичник буолан ааста, эҕэрдэ! Онтон бу шторабын мин бастакы рынок эргэ дьиэтигэр баар Наташа диэн маастарга оҥотторбутум. Астык баҕайы астынаҕа сылдьабын һэ. Хоомбай кээмэйинэн. Эһиги эмиэ ханнык баар кээмэйинэн, ханнык баар өҥү кини лааппытыттан баран талан ылан тиктэриэххитин сөп. Мин баҕаны ылан тиктэ. Махтал, Наташа. Кытытаппаппын эмиһигин. Күтү. Күтү буола дии. Хоппа. Дьиэбит кэрэтигэр үлэлиир дьыбыт ол курдук мантан ырастаан блин туохтаан бирэҕит дии окантовкалаан да ээ туох темаларый наличниктанар уонна манна окантовкалары оҥоруохтаахпыт ону краскалаан этин ыытабын ол печүгүлэ бөҕөтө дьаархантан кэлэн Блин, маны краскалыахпыт. Мен бу краскалаатым. Окантовка тыа барыахтаах. Мараамалыбыт. Уна кугаһынан краскалаан кэһэринди. Оннук үчүгдүк көстүөҕэ. Бэҕэһээ от ыйын сэттис күнүгэр манна утро жениха и невеста устубуттара. Хайдах атаммыт эбитэ буоллар? Хатайытылаһан көрүөхпүт. Онон дьиэбит олус үчүгэй девичниктан уонна оннук үтүө сиэртэн-туомтан хаҕаламмыта олус үчүгэй үөрэбит эрэ. Уота киирэрин күүтэбит, Антошкабыт кэлиэхтээх. Таттаҕына барда уота тартылынна даҕаны үчүгэй угуйу кыытан оттон Дьон-сэргэ манна кэллэн, дуоһуйа сынньаныа, үөрүө-көтүө, умнуллубат үтүө түгэннэр тосхойуохтара диэн эрэнэбин. Дьэ, наличникпыт олорон иһэрэр. Чугай көстүүлээх буолан эрэр дии. Ааммыт хатан эрэ эмиэ оччо тоһуох этэ. Ону хата оҥорон эстилэр. Фрезалар дьон. Үлэ оргуйара астык. Бүгүн дьиэ кэргэн таптал бэриҥнээх буолуу күнэ. Онно торт инвалидербит. Аһаан эрэбит. Атан туран Контурдаатахха оһуобай буолуоҕа. Бу. Ой. Рамадан. Оннук палисандрынан краскала дьоно кылатыкс. Көрө контурданан ыстыкка көстөр. Бэттэ бэт. Мелочи решают все. Контурдаммыт ол контурдан илик. Норуутары это ди. Кэмпэндээйиттэн хаан кэллим. Онуоха көрүҥүтүн астыкка барыта контурдаммыт, плинтустаммыт. Олус үчүгэй үлэ оҥорбуттар уолаттарым. Ол бэйэ краскалаатым үчүгэй көстөр эбит. Бэт да бэт. Астык. Ол үлэбэ буолаччылар. Устан! Хайа? Эн жамшуккун дуу? Эбэтэр ким этэ биирэ? Биирэ ким этэ? Жамшут уонна? Арамшан дуу? Бу киһи. Здравствуйте, хозяина. Угу. Хайдах үчүгэй үлэлиир дьаат? Хорошо работаете? Хорошо, хорошо. А, чакада. Туалета, туалета нет. Блин, маны арамкалыктаран түмүн дьиэни хомуйай. Атын төрөөбүккүн буолар манна. Айаан кулгааҕар кутургуйа таххан баран ону ол диэбиккэ үлэ үөһүгэр дьабыт. Эрэ доҕоттор, уоппут тойоно кэллэ. Антон Алексеев үлэтэ хаҥаланараны уот тардыытыгар. Ол быыһыгар бу рестор кэлэннэр манна баҕана туруоттаран эрэбит. Бурдуллар эбит, онно туруораллар эбит. Гарантиялаах Дьэ. Ээ, манна механический манныктаан диэм, Уоппут тардыллан бүтэн эрэр. Уот тойоно Антошка үөһэ таххыбыт. Көрүгү курдук. Хайа? Хинкаллан эрэрэ. Бу эфиргэ диэри батта да. Ай. Чакытаат түспэт курдук. Уонна көрүү, уот кэлбит, уот кэлбит дии үөрэх хайын ба. Дэбэт, дэбэт. Бэҕэһээ аҕабыт Бааска уонна Антошка буоланнар бааркалааннар люстра оҥорон эрэбит. Үрдээх люстра да. Таптал Афрейм дьиэбитигэр уот кэллэ! Уонна уонна таһынаҕын эмиэ Онтуоска Бүгүнэ уолаттара уолаттар көмөлөһө дьыллар. Ол быһыырда люстра оҥорбуттара, ону краска сылдьар холустаан. Отой күүскэ хамныырда. Тутан тур. Тутан тур. Хинүөрэнниҥ да айан? А? Антошка дии уоппут дьиэбиккин эмиэ кини таппыта. Миигин эмиэ кинини кэтэһэн онтубут диэбит курдук. Э, аны ороммутугар маннык уоттаах-күөстээх оҥорору. Электрик те маҕаһыыныттан этэ бат дии. Онтон ылбыппыт. Унтаар маҕаһыынтан оны илэнэр эбит. Истэттэ. Ала киэһэ буолла. Хараҥа эмиэ. Тымныы күн курдук. Өлөҥҥө субустумнаһы плюс үсү. Онтубут эмиэ кэлбит бу хайдахтар. Антошкабы уоту киллэрэн эрэбит. Манна үлэ үөһэ. Люстра оҥоро Айаан Антошка көмөлөһөн. Айаҕа таҥара. Ханаава люстралаахпыта. Викинги курдук. Били туох курдук? Туох курдук? Викиннэр рыцардар ааннарын алдьатар тараан баар. Дьэ. Хайда тугу гынабытый? Тугу гынабытый? Бу биир өттүн умайарын көрүөхпүт. Проводын холбуулик манна. Дьиэ. Отун. Паха. Туохтан иҥнэрий? Дьэрэ. Биир, икки, үс. Будет цвет. Бу биирэ холбоммотох булаҕын да ол биирэ үрдүк буолар. Да. Вот араардым. Биир лампа охтон түспүтэ. Ол умай быалаах. Хайда бүккэ? Хайда айта? А? Буотика? Эбиэттии олоробут. Ол кэмҥэ Экно диэн тэрилтэ жалюзибытын уонна сеткабытын тардан эрэллэр. Бастакы мин диэмиҥ Антошка үлэлиир уоттар камиҥҥа мас хомуйан дьыллар бүгүн дьоннорум эмиэ кэлиэхтээхтэр. Манна жалюзи ыйанан дьэр. Астыкпай өҥө хататылан ыллыбыт. Өҥө туох диэн этэй? Өҥө туох диэн этэй? Аа. Өҥө астыкпай. Бу дьиэ үрдүк баҕайы ол иһин кырааскалыырбытыгар даҕаны ити били плинтуһу даҕаны ирбытыгар хаттар көрсүөппүт билигин буоллаҕына көрүҥ бу үрдээх туохтар диэн буоларый каскадердар каскадер по имени Антон Алексеев Эрэнээр Антон хайдаххыный Чуккай. Чуккай да Халлыа, халлы каскадера убай. Айа. Бу үөһэниилэригэр эмиэ үрдэҕин үөһэ хатаастан тахса сылдьан. Дьинник күстэ үлэттэр биһи таптал дьиэбитигэр. Дьэрэ хүрдээх. Лүүстэ. Ыйанан эрэр. Чэ кытаатый. Айы да олох. Дьэрэ. Баар этэ да. Уох, тохто, Баар этэ, Давай, давай. Ти. Антон. Дьэрэ. Дьэ, биир баар да. Тутам тутам иилэн Аны иккис. Bunun da olmaz. Bitti yuma. Атахтарым. Өссө хамнатабын да күүскэ. А? Уу! Bu ahara kötü verdi. Иккис этээскэ көтө сылдьар орон диэн подсветкалаах рулон шторабытын оҥордулар астык баайы коричневай өҥүнэн ээ уонна көрүҥүтүй бу люстрэбит оригинальнай бэйэ оҥоһуга бу Уонна саамай сүрүнэ диэн уоппут кэллэ. Ол баар хаама үчүгэй уонна доҕоттоор бу красота диэбиккэ Ыалдьыттары күүтэбит. Көрүҥ. Красота. Антошкаҕа махтал. Тохпар үлэлээбит күндү көмүс дьоммутугар эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Ону барытын олус үчүгэй ютубка биэрии оҥорон таһаарыаҕым. Көрөөрүҥ. Табыс саҥа үктэннэ. Уоттаммытын кэннэ аан киирэн эрэллэр. Дьэ, хайдай? Дии. Үөрүү-көтүү, хаһыы-ыһыы, кыайыы-хотторуу бу барыта оонньуу күнүгэр буолла. Сунтаар киин библиотекатын иһинэн үлэлиир Саас уонна Тобул оҕолор түмсүүлэрэ сабыс-саҥа арыллыбыт Таптал Афрем дьиэҕэ оонньуу күнүн тэрийдилэр. Үч оонньуу таһынан маннык урталыыгын үс киһини кыайдым уонна дох кыайыһыт киһи буолан таҕыстым. Уонна томаннык оонньууга оонньуу төһөчүй? Ынырыкчы. Мен печеньеканы хаппытым. Онно доклад печеньека эппитим. Мария Васильева улууспут сахалыы остуол оонньууларын федерациятын председателэ аҥардас сахалыы эр оонньууну булбакка араас омук оонньууларын тута сылдьан көҕүлээччи. Кини оҕолорго, улахан да дьоҥҥо оонньуу арааһыгар үөрэтэр, күннэрин күннээн биэрэр киһи. Бэйэм оонньуурбун сөбүлүүбүн. Оонньоторбун өссө сөбүлүүбүн. Ол иһин ити оҕолор токуйдуур оҕолору көрөрбүн, кинилэр били хотоллорун, онтон үөрэллэрин игин отон бэйэм наһаа сөбүлүүбүн ото көрөрбүн. Уонна оҕолор хайдаллар бу итиннэ сылдьаннар. Оҕолор бу күн дьиэ иһинэн-таһынан араас оонньууну көҕүлүттэн туттулар. Ыччаттар оонньуур кэмнэригэр һэлэспэлэр туора быраҕыллан кэрэ түгэн тосхойдо. Хата, оҕолор олус элбэх оонньууга холонон бириис арааһын туттулар, чалбараҥнаан да ыллылар. Араас элбэх оонньуулары оонньоотубут, үчүгэйдик аһаатыбыт. Мария Васильевна аһары оҕолор оонньотон үөрэн биэрдэ. Бу дьиэ наһаа үчүгэй эбит, улахан, элбэх миэстэ баар. Онно элбэх оонньуулары оонньоотубут игин. Ханна хаама хүлээтин? Кыайдыҥ да ханна Ох. Эрээри оонньуута үчүгэйдэ. Элбэх доҕоттордоннуҥ? Элбэх. Мин Тобулга үс сыл курдук сырыттым быһыылаах. Иккис кылааһым аҥаарыттан сылдьан киирэн барбытым Тобулга. Тобулу наһаа сөбүлээтим. Особенно Мангала диэн оонньууну. Хабыс саҥа Сунтаарга арыллыбыт Афрем дьиэҕэ оҕо дьоннуун олус үчүгэйдик оонньоон аастыбыт. Оннук доо! Оннук! Тускулана Горохова, Камильяна Герман Иванов, Саха телевидениетэ Сунтаар! Дьиэбитигэр төрөөбүт күннэр араас көрсүһүүлэр тиһин быспакка бараллар. Эһиги эмиэ кэлэн. Сынньанан ааһыаххытын сөп. Биллиҥ күннэр бааллар. Үтүө үмүт киэһэннээн, бүгүн от ыйын Үрбэбэһис күнэ пляжтан кэллибит уонна оттон биһиги бу биэриибитин түмүктүүр сыаллаах кыра интервью оҥорохпутун баҕарабыт сөп. Ол курдук ити бу дьиэни туппут, айбыт, олоххо киллэрбит дьон буолар быһыытынан дьэбэккэ кып-кыгастык оттон бэйэҥ санааҕын үллэстэргэр, төһө сүрэххин, быаргын, өйгүн-санааҕын ууран туран үлэлээтиҥ уонна оттон бу дьиэни биһиги дьоҥҥо анаан туппут буолар быһыытынан оттон дьоммутугар эмиэ кэпсэтиэххэ ба. Оттон бу дьиэбитин ыам ыйын ортотуттан саҕалаабыппыт. Онно кимиэхэ туттарабытый диэҥҥэ биригээдэ көрдөөн буолбута. Онно оттон мин билэр уолаттарбар, дьиэбин туппут уолаттарым Тойбохойго төрүттээх Тойбохой уолаттара Эдик биригэдьиирдээх Эдик, Коля, Дима кэлэн туппуттара. Кэлэн көрөөт ыраас ылсыбыттара. Онтон 16 күнүнэн тутан бүтэрбиттэрэ. Күндөйүмүтүннүү бу утеплениетын, муостатын, туох баар тас түннүктэрин туруортатылаан. Ол кэнниттэн онтон уже уотун тардыытыгар үлэлээппит. Онтон бастаан ламинатын тэлгэппиппит, эмэн паскачиннан. Паскачин эттим эрэ үүрэн кэлэн сүрбайдык көмөлөһөн табаарыспыт уонна оттон балтыбыт Наташа Бурнашова краскаҕа олох күүскэ көмөлөстө манна кроваттаабыттара Ол кэнниттэн онтон каминын туруорарбытыгар буллаҕына табаарыспыт эмиэ Дьаархантан Биичик Степанов кэлэн бэйэтинэн кэлэн манна туруоран турбаларбытын биир күн үчүгэйдик туруоран оттоон испиппит. Ол туруора сылдьаммыт бу дьиэм биир плинтуһу хайдара көстөр, ону давай плинтустуохха диэн бэйэтэ тыл киллэрэн бу кэлэн биир күнүнэн эмиэ түп-түргэнник тута охсооччуппут. Онтон краскатын эмиэ Тускулааны краскалаабыта, Устан Бурнашов эмиэ олох күүскэ краскалаабыта. Ол кэнниттэн уотун тугугар буллаҕына табаарыспыт куораттан Антон Алексеев бэйэтинэн ылан, документ пленка эмиэ ылан ыытан, бу кэлэннэр айааннан иккиэн тардааччытара. Онтон ити курдук көмөлөспүт уолтарбыт диэн үрдээх түргэнник ылынан уонна биир бэйэбит уурун тоһук туттахпыт. Туохтаан да манна дьиэ тутарга дии ууруммаккабыт бэйэ күүһүнэн тутаммыт үрдээстик үчүгэй эйгэлээх дьиэ буолла диэхпитин баҕарабыт уонна үөрэ-көтө бастакы хонообут Роман Савинов бэйэтэ эмиэ улахан ааттаах куоракка биллэр киһи республикаҕа курдук дьон кэлэн хонон ааспыттара, алгыс сылларын эппиттэрэ уонна бу дьэ аҕалаан кыралаан төрөөбүт күннэр, оҕо төрөөбүт күннэр буолаллар. Үчүгэй бу билигин улахан үлэтэ Күрүөбүт хаалла, күрүөбүтүн туттубут эрэ онтон уже дурдалаах-хаххалаах курдук Ити кириэстээххэ бараммыт оҕолорбутун кытта таас хомуйан кэлэммит ити дьиэбитин тула таас уурдубут. Онон кыралаан эбиллэн ханаабыт хоту буолан иэҕэбил. Кыра-кыра идиэйэлэр Кыра-кыра идеялар киирэллэр. Оттон Аатыгар да баар дии холобур таптал диэн Тускулааны Айаан Петр Тал диэн курдук ити курдук ааттааммытын иһин кыра-кыралаан илигинитэн иэҕэ барыта этэҥҥэ үрдүк аҕалаатыбыт. Дьэ ити курдук дьиэ хаһаайына барытын кэпсээтэ. Онуохуттан мин ото бу дьиэни хитэрэн-хоторон этэрэй буоллахпына кырдьык тапталынан угуттанан, истиҥ иэйиинэн арыалланан, үөрэ-көтө уйдаран диэбит курдук тутан таһаардыбыт. Ону иһиттэрэн манна киирбит киһи ол иэйиини тутатына ылыныа уонна оттон хас биирдии көрсүһүүтүгэр, истиҥ кэпсэтиитигэр, ону кытта оттон манна доҕоттордуун, баҕар дьиэ кэргэнинэн, баҕар тапталлаахтарын кытта сылдьаннар эрэ умнуллубат үтүө түгэннэр тосхойо турдуннар диэн бастыҥ баҕанаалаахпыт уонна тубу хаҕалааһыммыт эрэ онон силигин ситэн саргылаах буоллун диэн бастыҥ баҕанаалаахпын уонна туох баар үлэлээбит күүс-көмө буолбут күндү көмүс дьоннорбутугар эмиэ барҕа махтал буолуохтун Сунтаарбыт дьоно уонна ыҥырыылаах ытык-мааны ыалдьыттар кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, сынньаныҥ. Көрсүөххэ диэри. Уонна оттон аныгыскыга дьиэбит обзорун көрдөрүөхпүт, онно тугу, ханныгы, тугунан, хайдах туппуппутун эмиэ иһитиннэрэн, сүбэлээн-амалаан биэриэхпит аныгыс эпииргэ. Көрсүөххэ диэри.